Sa Bicol Region, Camarines Sur ang primerong probinsya kung saan ginibok ang Office of Civil Defense ang pilot testing kan Enhanced Local DRRM Plan Formulation Guidebook. Enhance ining pigkukonsiderar ninhuli ta pigbali na digdi ang inputs gikan sa iba pang katabang na ahensya asin internasyonal na organisasyon. Para sa Edmero Camarines Sur, sarong paagi ini tanganing mas maging komprehensibo ang atake sa pag-atubang sa mga problema asin mas mapakusog pa ang resiliency kan mga komunidad. Magkakaigwaman in series of planning sessions sa kada distrito sa probinsya, tanganing mas matutukan pa asin ma-enhance ang nakalatag na LDRRM plan kan kada LGU. Ang next session kasi, per district, mas sasalitan yung audience, per district, right shop na yon. Kasi ang timetable may sa right shop, dapat before December 18, mapas na gabos kang Sangguniang Palalawigan. All enhanced LDRRM plan kang buong Camarines Sur. Once makuha po yung mga kailangan doon sa pilot testing, then ay ma-enhance po natin yung workbook, yung training package para po pag sa rollout nito later part of this year ay meron pong inputs ito from the LGUs.